Wel pam ges i'r alwad I ddod I Ffrainc, dyma sut o'n i'n dychmygu bydde fi yn treulio y Bordeaux, gyda dau arbenigol rygbi yn yfed coffi mewn caffi Ffrengig. Ni yma wrth gwrs I drafod tîm Cymru, y penawdau, Tlupe Ffala taw mewn, mae fe nôl yn ffit. Dewi Lake allan oherwydd ffitrwydd, dwi'n meddwl bod tîm Cymru yn ceisio rheoli ei lwyth gwaith. Mae hynny'n golygu Mae Warren Gatland a Allez yw'r dau fachwr yn y garfan. Llinell gefn, gweddol gyfarwydd, lot I newid ym myd Rugby Cymru. Ond o'n I bai am Gareth Davies yn y llinell gefn, wel son I yn chwarae yn Africa llynedd aw 10 I 15 sneb di dechrau mwy yn y crysynau yn y gylchred diwetha yn y 4 blynedd diwetha. Felly, Gwyn Jones, Rhys Priestland, croeso I Ffrainc, gewn I eich barn chi a croeso cynnes I chi I Allez, les Rouges. Rhys, mae'n teimlo fel bod Ffrainc yn barod. Ni'n gwybod falle fod rygbi'n fwy poblogaidd yn y de, ond mae'n amlwg yn dyw Mharis bod cwpan rygbi'r byd yn cychwyn a mae pawb yn ymwybodol o'r peth. Oes, mae fel sef lot o bwrl ymlaen fan hyn a fel chi'n gweud, mae'r atmosffer yn grêt, felly fi'n hynod o bles I fod mas fan hyn I soco fel lan. Ti'n mwynhau bod yn ei chanol hi, Gwyn? Sim gwell, mae Ffrainc yn gallu dal parti war y teg, felly yn edrych ymlaen. Ac os yw Ffrainc yn curo Zela newydd, bydd y genedl I gyd yn credu wedi cael ei gwefreiddio, felly mae'n dechreuad gwych i'r bencampwriaeth. Reit, un lle sydd I ddechrau gyda thîm Cymru, mae Ffala taw nôl. Dwi ddim wedi chwarae am fusoedd. Wyt ti'n meddwl bod rhyw lefel o ddealltwriaeth rhwng do fe, Warren Gatland a'r tîm meddygol, reit, mae'n barod I fynd syth nôl mewn i'r 15 cyntaf? Ie, fi'n credu taw Toby eisiau fod yr un chwaraewr yn y garfan sy'n eisiau fod yn gallu mynd yr amser mae wedi mynd heb chwarae a dod mewn a dechrau gêm. Yn amlwg mae wedi bod yn rhwystredig iddo fe, dwi ddim wedi chwarae unrhyw gemau, ond mae wedi bod yn marfer am mission nawr a fi'n siŵr bydd y dwyster ymarfer wedi bod yn uchel iawn. Yn amlwg, chi ffili cweit gael i'r un lefel ar beth mae'n mynd I ddod yn erbyn di Sul, ond fi Toby'n iawn, mae sgiliau arbennig gyda fe. Dim ond bod I caffa'n iawn, bydd e'n iawn ar di Sul. A mae rhaid bod Warren yn meddwl bod rhaid cael yn y tîm. Mae Aaron Wainwright yn symud I 6, Jack Morgan yn 7. Fnosau nôl oedd Aaron Wainwright yn dweud mae 8 mae fe moyn chwarae. Mae moyn fod yn y tîm, felly bydd e'n digon parod chwarae 6. Ond Toby y math o chwaraewr sy'n gorfod chwarae? Wel, bydd ni'n cytuno newydd ysgrifennu yn y papur heddi. Fi'n gweud, dwi'n credu bydde wedi wneud unrhyw un arall. Mae Toby wedi wario mor gyson, dwi ddim yn dioddau bod I safon yn mynd I lawr. Mae'n gallu camu mewn i'r tîm a mae'n nôl ar ei gorau bron a bod yn syth. Mae Wainwright, dwi ddim fel bod dim dewis na ge, achos mae Wainwright I wario'n dda fel wythwr, dros yr wythnosau diwetha. Ond mae Toby ar lefel wahanol. A'r peth arall yw, dyw'r sgrym ddim wedi bod yn wych yn y gemau arbrofol. Ac os oes yna problem yn cael y bel mas, sneb cystal a Toby'n pigo'r bel mas a defnyddio'r bel. Felly, deall yn iawn pan mod i'n gwneud e. Mae rhaid bod ffydd ryfeddol gyda nhw yn beth yw gallu Toby a'r ffaith bod wedi gwneud e gymaint o weithiau yn y gorffennol. Dim just ar gêm yn y sgrym fydd. Sef yn mynd trwy'r cymalau, does dim llawer o'r blaenwyr sy'n gallu trafod y bel yn dda iawn. A fi'n credu bod Toby'n rhoi'r cydbwysau yna i'r tîm achos mae'r sgiliau I gyd gyda fe a does dim gormod o chwaraewr ffordd gyda ni yn y garfan. Sôn am y sgrym, Gwyn, gael Thomas Ryan Elias, Thomas Francis yw'r rheng flaen. Oes rhaid gweld gwelliant yn yr ardal yna? Mae rhaid, oherwydd mae'r sgrym wedi gwegian. Ac i ni wedi gweld, yn erbyn y Saeson er enghraifft, right? Dyw sgrym Lloegr ddim o'r grif yna, ni wedi gweld pan maen nhw wedi wario tîmau eraill. Fiji yn grif yn erbyn nhw. Felly, os nad o sgrym gyda ni, sy'n llwyfan sy'n gallu dod â meddiant, bydd ni'n gallu dibynnu arno. Os ni'n dechrau ildio ciciau cosp yn y sgrym fel ni wedi bod yn neud, mae'n rhoi Fiji reit yn y gêm. Felly, mae rhaid i'r sgrym fod yn grif, mae rhaid i'r trina I weithio gyda'i gilydd, mae rhaid i'r wyth I weithio. A dwi'n siŵr, fel mae Cymru wedi gwneud sawl gwaith mewn tournaments, maen nhw'n aml yn dechrau'n wallus mewn rai mannau, a mae John Humphreys a'r tîm y fforddi yn gwella ar yr agweddau yna. Mae rhaid i'r sgrym I weithio, a falle dyma'r 3 gorau I sgrymio. Y neges o Gatland yn yr wythnos oedd bod pawb yn ffit, ond yn amlwg mae rhai yn fwy ffit na gilydd. Dewi Lake allan, faint o golled,
o ystyried, mae'n gyd captain. Di dweud ni, os chi eisiau mynd yr holl ffordd yn y gysylltiaeth, mae rhaid chwarae 7 gêm yn olynol. Ti'n gwybod be mae'r dwyster fel? Ie, a siŵr fod yna pan mae wedi mynd am Elliot ar y fainc. Mae gath Ryan Elias a Dewi Knox yn y gemau twymo lan. A fi'n credu bod Elliot yn rhoi'r cydbwysau yna. Mae twlu mewn yn dda, mae'r llinell wedi gweithio'n dda amser wedi mwyn ware, a falle ddim cysal amser bod ddoi arall. Felly, sa'n credu bod nhw'n colli lot gyda Ryan Elias yn dechrau'r gêm. Mae fe'n sgrymio'n dda iawn yn y agweddau tin o'r gêm, mae fe'n gorfforol iawn. Felly, fi'n gweld fe a Dewi eitha syml a wedyn Elliot yn rhoi'r cydbwysau wedyn yn dod oddi ar y fainc. A be am y llinell gefn Dan Big a Gareth Davies? Dyn nhw'n actually di chwarae gyda'i gilydd am beth amser gan bod ni wedi gweld gymaint o gyfyniadau gwahanol. Ti'n meddwl bod Warren wedi i ryw lefel adfywio gyrfa Gareth? Wel, yn amlwg oedd Gareth yn wario gymaint yna o dan pifac. I bob pwr, mae hyfforddwyr yn licio rai chwaraewyr oherwydd beth maen nhw'n cynnig iddyn nhw yn y stael maen nhw'n wario. A mae Gareth Davies yn enghraifft da. Mae Gatland yn lot o ffydd. Mae wedi wario'n dda iddo fe mewn gemau mawr yn Cwpan y Byd, yn y 2 Cwpan Byd diwetha. Mae wedi dod nôl, mae safon wedi gwella. A mae dydy ffydd mewn chwaraewr mewn safle pwysig, a does dim lot o ddewis rhwng y ddau. Yn amlwg mae'r hyfforddwr yn mynd i ddewis yr un mae'n credu os i'n gwneud iddo fe'n y gorffennol. Felly, o ware teg i Gareth, mae wedi gweithio'n galed yn dweud i ddod nôl mewn. Yn amlwg mae wedi gwneud lot o waith ffitrwydd, a mae wedi gweithio'n galed ar ei cicio, achos mae Cymru'n mynd i cicio lot o 9. Felly, dwi ddim yn synnu bod wedi mynd â Gareth Davies yn y gêm yma. A fi'n credu fyd, dweud fanna, bod ddim lot i ddewis rhwng y ddoi. Ond mae'r ffordd mae Thomas wedi perfformio o oddi ar y fainc. I fe edrych nôl i symud mae'n erbyn Ffrainc yn y 6 gwlad, dath Thomas mlaen yn arbennig. Rhyn peth yn erbyn Lloegr, dath yn mlaen. Mae fe'n codi cyflymder gêm, a mae'n dod mlaen a mae wedi cael effaith really positif bob tro mae'n dod mlaen oddi ar y fainc. Felly fi'n siŵr bydd hwnna'n chwarae mynd i'r meddwl hefyd. Ti'n gweld Gareth yn cael y rhyddid yn y tîm i fynd ac i gosbi camgymeriadau Fiji, rhywbeth ni wedi gweld yn neud yn y gorffennol? Wel, yn amlwg, mae llawer o gyflymdra gyda Gareth yma'n gryf, felly amser mae fe'n cael cyfle, mae fe'n tuedd i wneud dda o nhw, ond fel ni'n sôn gynnau, mae Cymru'n mynd i cico lot, felly bydd i brif swydd yw bod Cymru ddim dan gormod o bwysau yn hanner un a rhoi pwysau ar Fiji, felly na beth yw brif swydd, ond pan mae fe yn cael gyfle, mae wastad yn dilyn y chwarae, a chi'n gweld gais nath esgori yn ebyn Lloegr, y gwaith mae'n wneud oddi ar y bel a y cyflymdra mae'n gallu cyrraedd y chwarae i cymorthwyo y chwaraewyr arall. Mae fe'n un o'r sgiliau gorau sydd gyda fe. Pan ddath y tîm mas, Gwyn, o'n i'n meddwl i'n hynna'n pa mor wahanol fydde tîm Wyn Pifac wedi bod? A beth yw'r prif gwahaniaethau ti'n gweld o dan Gatland os nad y 15 sydd ar y cae? Wel, mae'n digon gwir. Dim ond hyn a hyn o chwaraewyr sydd gyda ni. Dyma'r chwaraewyr gorau ar y cyfan. Mae'n mwy i wneud ar meddylfryd mae'r chwaraewyr mynd ar y ca. Beth yw'r athroniaeth y tu cefn i beth maen nhw'n trio wneud. Felly, dwi'n siŵr byddai'r nifer fawr o'r chwaraewyr yma wedi bod yn pwy bynnag fydd yn y ffordd i Cymru bydden nhw'n ware. Ond beth sydd wedi newid mwy yw'r system amddiffynol, yw'r system mwy o cicio. Mi oedd Pifac yn trio datblygu gêm mwy agored ar brydiau. Ond mae gan Gatland ffordd llwyddiannus a sicr os be mae moyn wrth y chwaraewyr sydd wedi esblygu dros y blynyddoedd i ryw raddau. O'n i ddim, dwi'n yn gwybod sawl un oedd yn gallu rhagweld pwy fydd yn chwarae yng nghanol cae gan bod ni wedi gweld gymaint o gyfyniadau. George North, Nick Tompkins, nes i chwarae 10 gyda'r ddau na yn erbyn Zela Newydd, llynedd. Beth yw cryfderau Tompkins i ddechrau fel 12 a dyna'r partneriaeth bydde ti wedi dewis? Ie, fi'n credu bod Nick, mae fe'n cynnig rhywbeth wahanol. Mae wastad moyn y bel, mae fe'n llawn egni. So, sa'n siŵr os Sir Johnny Williams wedi wario fwy, falle byddwn wedi pigo fe, sa'n siŵr beth o'n nhw'n rili moyn neud, achos Johnny ddim wedi bod yn ffit am o'r hir â ni, ond oedd George wastad wedi wario 13, mae pob y ffordd sydd wedi dod mewn, maen nhw'n gweld fe fel i brif 13. Felly, mae'r ddoi nhw'n gorfforol, mae George bachgen mawr, a mae Nick yn, mae fe'n lico yr agweddau, mae fe'n lico'r agwedd gorfforol gêm, ond mae fe'n wahanol Nick, a mae'n cynnig rhywbeth wahanol i bob cynoral sydd gyda Cymru.
O ran y fainc, yr olwyr sydd ar y fainc, Thomas Williams, Sam Costello, Rio Dias, neb na i ddod ymlaen fel canolwr pe bai Anna, falle bod Josh Adams yn gallu symud. Ble ti wedi hoffi gweld rhywun fel Grady na? Wel, gan yma, fi'n credu bod Mason Grady a dyfodol anferth yn y gêm yma, ond falle dwi ddim cweit wedi perfformio i'r safon i ni'n gobeithio fe ddaw. Dwi'n gobeithio geiffau cyfleoedd i ddod, ond mae dy ti Josh Adams sydd yn gallu llenwi bwlch yn y canol, dwi'n ame. Mae rhaid ti'n gwneud dewisiadau o beth wyt ti yn bositif yn ytrach na becso'n ormodol am colli chwaraewyr. Mae Dyer yn redwr ffrwydrol sydd yn gallu gwneud gwaniaeth, ac un o'r pethau falle sydd yn becso fi ychydig bach yw, os yw Cymru'n gorfod mynd a sgori ceisiau, beth yw'r cynllun sydd yn newid, achos o dan Gatland, mae wedi bod yn eitha cyfyng i ni'n wario gêm o pwysau, the arm wrestle, roi nhw o dan pwysau, sydd yn gret os mae'n gweithio am y gêm yn agos a chwarter awr i fynd. Ond beth yw, os ni'n gorfod sgori 2 cais mewn i gêm munud ola, sut i ni newid a pwy sy'n newid hwnna? A chwaraewyr fel arfer edrych na tactegau sy'n dod â hwnna, falle taw Daya a Costello sy'n mynd i wneud y gwaniaeth yna. Gall Costello neu hwnna, achos gallai fe fod yn ddiwrnod enfawr iddo fe, Rhys. O'n i'n credu gallai fe, mae'n chwaraewr dawnus iawn, ond hefyd mae Thomas ar y fainc fyd, a ni wedi gweld y gwaniaeth yn fe'n gallu neud, a sy'n mynd dod ymlaen i'r cael, felly mae'r ddoi chwaraewr yna yn bendant gallu newid y gêm. Sut ti'n gweld y gêm am mynd? Mae'n credu bod neb yn gwybod os e. Wir, nawr ni wedi bod yn aros ac yn trafod hwnna ers misoedd. Mae Fiji yn tîm dda, maen nhw'n dangos hynny yn curo Lloegr yn Twickenham. Ond eto dwi'n ffyddiog bod gyda ni digon o reolaeth, cydbwysedd ac chwaraewyr sydd yn hynod o ffit ac yn gweithio'n galed a ddisgyblaeth i just a bod yn ormod i Fiji, ond os ni'n colli, bydd neb yn sioc os hwnna'n digwydd. A cyn bod fi'n ofyn yr un cwestiwn i ti, Rhys, mae Fiji wedi colli ei 10. Caleb Muntz wedi chwarae 4 allan o'r 5 gêm yn yr haf, di sgorio 44 o bwyntiau, felly fe yw y ffefryn clir i ddechrau. Sut mae hynny newid pethau fewn y garfan? Ie, sa'n hollol siŵr. Mae fe, amlwg mae'n chwaraewr dda iawn, mi'n credu bod e'n dod â cydbwysedd da i Fiji, ffordd mae fe wedi o'n wario, ond nes i gofyn i ffrind da fi, Josh Matavesi, sydd wedi wario 10 i Fiji o'r blaen. A oedd e'n eitha positif beth i'r maso sydd dod mewn, a gweud bod e'n rhedwr da, bach well rhedwr na Muntz, so bydd e'n diddorol gweld. Sa wedi gweld gormod o sy'n fe'n wario, ond Josh Matavesi sy'n deall y gêm, fe'n credu bod e'n opsiwn digon deg i nhw fel maswr. Rhagfynegiad, ydy Cymru mynd i ddechrau hymgyrch gyda fuddugoliaeth? Fi'n credu newn nhw. Mae siwg yn mynd, pa mae'n siarad i'r cico, mae'n rhaid bod y cico yn greinus, ond fi'n credu beth sy'n fwy bwysig, y ffordd maen nhw'n chaso'r bêl. Os nhw ddim yn neud, os yw Fiji yn dal ar bêl, a bod nhw ddim yn neud y tacl gyntaf, mae'n mynd i fod yn dydd anodd iawn i Gymru, ond fi'n credu bod fel ni'n sôn gynharach, yr arm wrestle bydd e. Fi'n credu bydd Cymru rhy disgybledig a newn nhw wneud y 5 blaen Fiji gweithio gormod a fi'n credu newn nhw ennill y gêm yn y diwedd. Reit, dyna ni wedi mynd am 1-2 tair fuddugoliaeth. Y gêm wrth gwrs yn fyw nos Sul ar S4C. A byddwn ni nôl y tro nesaf, byddwch chi'n clywed wrthon ni, byddwn ni'n gwybod yn union sut mae Cymru wedi dechrau eu hymgyrch. Byddwn ni nôl bore dydd Llun, ond diolch am wrando.